Il y en a qui vont trop loin. Toi, non, t'as fait ça. Ça reste beau, tu vois. C'est pas parti en trop gros ailes. Ouais, bon après ça peut pas plaire à tout le monde à 100%, ça c'est sûr. Mais franchement c'est le premier projet où genre j'ai 90% et kiff. Non, moi j'aime bien. C'est pas pour la vidéo ou quoi, j'aime bien. Et je trouve que c'est réussi et il y a rien qui fait tâche. Ah, c'est une dinguerie les gars, déjà elle part fort de malade et surtout le bruit, le pop ça résonne dans toute la zone industrielle les gars. Si jamais vous faites des kiffs un peu les gars, faites attention, vous avez vu, nous on prend un endroit où il y a vraiment personne. Le pop il te perce ses tympans.